Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Amelia Hanum, NIM 12. Di sini saya akan menjelaskan efek farmakologi dari beberapa contoh obat batuk. Contoh obat batuk yang pertama itu ada Efexol tablet yang memiliki kekuatan sediaan Ambroxol 30 mg. Dosis dari obat tersebut yaitu pada dewasa yang memiliki umur lebih dari 12 tahun dapat mengonsumsi 2-3 kali sehari satu tablet. Golongan obat tersebut yaitu mukolitik. Mekanisme kerja dari obat tersebut yaitu dapat memecah serat mukopolisakarida pada dahak yang membuat dahak menjadi lebih encer dan lebih mudah dikeluarkan pada saat mengalami batuk. Efek samping dari obat tersebut yaitu pasien dapat mengalami mual, muntah, diare, dispepsia mulut atau tenggorokan kering, sakit perut atau mulas, dan hipotesia oral atau faringisgesia. Indikasi obat tersebut yaitu sebagai sekretolitik pada gangguan saluran napas akut dan kronis, khususnya pada akseserbasi bronkitis kronis dan bronkitis asmatik dan asma bronkial. Kontraindikasi dari obat tersebut yaitu hipersensitivitas. Contoh obat batuk yang kedua yaitu Lapisivte yang memiliki kekuatan sediaan guaifenesin 150 mg, dextrometorphan HBr 10 mg, dan diphenhydramin HCl 15 mg. Dosis dari obat tersebut pada dewasa yang memiliki umur lebih dari 12 tahun dapat mengonsumsi 3-4 kali sehari satu tablet. Golongan dari guaifenesin yaitu sebagai ekspektoran, sedangkan pada dextrometorphan yaitu sebagai batuk kering, dan diphenhydramin yaitu sebagai antihistamin. Indikasi dari obat tersebut yaitu untuk meredakan batuk. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.